Аланла, салам алейкум. Архыз, буруннгу Къарачай-Малкъарны ата-бабаларыны, аланланы ара шахар болгъан джер. Сора бир-бирле ма алай багъалатмасала, табигъатны сейир этебиз. Бери бир къарагъыз. Ма алай чюйле бла терекге терек иоргъа къалай джарайды, не, шо бир айтыгъыз. Алима. Ма бу адам, ма, сау болсун. Ма ариучукъ къысханды да, агъачланы аны юсюне буруп турады. А былай этерге джарамайды да, Аллахым, сен билирсе. Ма былайда эсе, алай чюйле бла урулуп-урулуп турады. Ма тюз да терекге кирип. Ма былайда эсе, алай, кёресиз. Урду, урду чюйню, терекге кетди. Джарамайды да, хайыр этеме деп, Аллахын чарлады. Тазалыкъгъа ким огъай дейди, тюппе-тюздю, а былай этерге да болмайды да, къарнашларым. Табигъатны аяргъа керекди да. Алай ушайды. Ма мында бир джан бери тюшюп кетгенди. Ма, барысы да онакъ тюшюп кетсе да, къалай иги болду сеннге деп къууансанг да, ма бу чюйле алайда къалып кетерикле. Ма алайда къалып турады бири. Ариу атлатасыз, машалла сизге. Аллах нюрлюк бла сыйласын. А бу биягъыланы уа. Ма, пожалуйста, ребята, вы чё, ставропольчане? Можно так делать, считаете, в дерево вбивать? Слов нет, спасибо за пожелание, за предупреждение. Будем беречь от пожара, стараться себя. А вот от таких вот, от вот этих вот, как уберечь, если сами себя не будем оберегать, вот это вот, а? Можно вот это вот, как считаете? Ма биягъылай, фортуна, ну да, фортануло. Ма бери бир къарагъыз чотха. Биягъылай, ма бери бир къарагъыз. Бери бир къарагъыз чотха, ма бу да оюнчакъ. Ма бу да сау болсун деп турайым да. Мунусу не тутуп тургъан деп турайым да. Ма быларын да алай буруп тура кёрейим, терек юсюне тюз да. Ма былай этсенг, машалла, ма. Сау болсун, эринмеди. Агъачдан кийирди. Джел учурмазча таш салды. Ма сау къаллыкъ. Былай этсенг, ким огъай дейди. Ма былай этсенг, ким огъай дейди. Ма былай. Заранчукъгъа тиймейди. А ма ол уа, ма бу. Неда ма бу. О биягъы чюйле, о биягъы терек. Бу эсе алай. Анда эсе алай. Энтда бир. Ондан бери да тюзетгенден да. Мусор не бросать, штраф 30 тысяч рублей. Сау къаллыкъ. А за саморезы, вкрученные в дерево, почему штраф не пишете? Вот ещё молодцы, чё скажешь. Фотографируй бросающего мусор и отправь. Объединим усилия на благо других. А я не сфотографировал, а на видео снял того, кто вот этим вот издевательством, можно сказать, над живыми деревьями. Это сосны. Они очень медленно растут. Таких высот достигают за очень большое количество лет. Они старше нас. Об этом тоже надо ж думать. Ма биягъылай. Къарагъыз бу чюйлеге. Къарнашларым, къурачха да тюлдю да джашау. Ма бу чыгъып турады. Ёргереге къаты тутулуп турады. Ма бу чюйчюклери. Тауубузну, элибизни, джерибизни, суубузну багъалатмасакъ, къарнашларым, Аллаху Тагъала сыйырлыкъды биягъылай. Бир кере багъалатмагъаныбыз ючюн амалтын сынагъанды миллетибиз кёчгюнлюк. Мындан да бек къутургъан заманларыбыз бар эди, дейле къартларыбыз. Аллайын бюгюн кюнде багъалатмасакъ, джерибиз, тауубуз, суубуз, элибиз кетерикди къолубуздан. Сакъ болайыкъ, къарнашларым. Аллах айтса, тюзелиб барырбыз. Берегите эти горы, эти воды, даже мелкую крупиночку любя. Берегите всех зверей внутри природы, убивайте лишь зверей внутри себя.